Nyob zoo cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob thoob qab ntuj khwb na, no kuv yog Xim. Kuv yuav coj peb los saib tus yawm txiv hu ua Xaiv Kawm no, nws nyob rau lub zos Pham Eeb thiab nyob rau moos Noom Hej ces tsis ntev yuav luag tau ib xyoos no dhau los no nws tsev no nws tau haus tshuaj tuag cag ces siv kuv li ntshav no mus pab ces twb zoo lawm, zoo lawm. Ces hnub no nws mus dhau kev mus rau tuaj Noom Hej thiab nws mus rov qab mus rau sab kev mus rau Xam Nuam lub zos puag pem hu Maum Oom los dab tsi no rau yav pem ces nws kuj rov qab los yug ib qho kuv li ntshav ntawm kuv siv thiab nws kuj los kuv muaj sij hawm thaij nws kiag. Ces kuv tham me ntsis txog cov tib neeg haus tshuaj txhaum coob leej ntau tus kuv xam phaj tej qhov tsis tshua meej ces vim tej tug mas lawv txaus siab qhia lawv lub neej tas tas ces tej tug ho yuam kev no ces feem ntau lawv yeej qhia tab sis cov neeg uas tsis yog feem xyuam ntawm yus, feem xyuam ntawm lawv xwb no ces tej yam uas xws li sib cav sib ceg los sis muaj teeb meem hauv lub cuab yig es tsis muaj kev ntxhov siab kev tsis sib haum xeeb lawv cia li haus txov lawv tus kheej lawv cia haus tshuaj no ces tej yam no kuv kuj tsis yuam lawv qhia thiab lawv qhia tau lawv qhia kuj tsis qhia los tsis tau los tsis cas rau qhov yus coj mus tso rau hauv xov tooj, hauv xov tooj mus rau tso rau hauv internet li ces muaj coob leej ntau tus yus tus hais li cas los muaj ces tus neeg uas luag txaus siab ces yus kuj nug tiag lawv kuj qhia tiag, tus tsis txaus siab los yus kuj tsis quav yuam thiab na. Ces ntau yam kuv nug lawv qhia tej tus kuv qhia tsis qhia thiab ces lawv kuj qhia tsis tas. Tab sis qhov paub meej meej ces tias yus qhia tias haus yam tshuaj no tiag tiag, tus no yog haus tshuaj tiag tiag lawm, zoo tiag tiag 100% lawm. Ces muaj ib feem tib neeg no ces kuv mus pab nram vaj nram tsev thiab ib feem tib neeg ces kuv mus pab tom hoo maum, ho ib feem tib neeg ces lawv nyob nram tsev, lawv nyob lawv vaj lawv tsev, lawv xaj yus xa tshuaj mus yus qhia lawv kev siv zoo xwb no ces ib txhia ces cov uas lawv caw yus mus saib thiab lawv thov yus mus pab saib es yus qhia kev siv rau lawv no ces yus pom lub sij hawm lawv sib saib heev ces yus thaij tau pov thawj tseg cia, tab sis tej tus lawv nyob deb los sis tsis deb heev los lawv ho paub siv lawm no ces yus ho tsis thaij, yus tsis tau mus pom lawv ces yus qhia lawv kev siv ces lawv siv zoo ces yus ho thaij tsis tau lub sij hawm lawv sab sab tag zog tshuav tuag huaj huaj cheej ntawd no ces tsis pom lub sij hawm ntawd, tsuas pom lub sij hawm yus xam phaj tus tib neeg ciaj ciaj li zoo khov kho li yus no xwb ces tus neeg uas pom ces yuav xav li cas los muaj, yog tias yog tej neeg dag neeg khos xab nas li cas los muaj, tab sis txawm li cas los xij tus neeg no zoo tiag tiag ces yeej zoo tiag tiag lawm. Muaj leej twg xav paub txog los xav maj noog hauv lub zej hauv lub zos hauv tus txheeb ze no lawv zej los zos lawv tag nrho hauv lub muaj hauv lub nroog no yog cov neeg uas lawv paub tus neeg no yeej yog tiag tiag li ntawd. Ces kuv coj peb los saib nws me ntsis ntawd, peb mus saib ua ke tus yawm txiv no tias nws twb zoo lawm tiag, hnub no nws dhau kev nws saib nws me ntsis. Ntawm no ces pub di los ntsib yawm txiv Xaiv Kawm nyob Pham Eeb, yawm txiv ua ntej yawm txiv tau kov tau qhov tshuaj txhaum kuj zoo tias kuj paub tau kuv thiab ces tsev neeg kuj tau tau kuv ces kuv siv kuj li ntshav ces zoo lawm ces hnub no yawm txiv nkawd ho rov qab mus dhau kev no ces nkawd tias nkawd mus puag tim lub zos Pham Oom los, ces nkawd los tias lawv rov qab los muab ib qho tshuaj no. Ces zoo siab no koj yawm txiv, koj puas muaj dab tsi hais paub tias yus siv lub tshuaj no puas pab tau yus tiag tiag thiab lub no mas kuv yeej cawm tau neeg coob coob rau peb xeev Khuam no. Saib koj. Pab xoo ces kuv ho los nqa ib qho tshuaj no kuv tus kwv no nram ntej kuv twb haus lawm. Kuv tshuaj kuv twb ho nqa cov tshuaj no mus haus zoo tas zog lawm, zoo. Ces kuv zoo siab rau ob tug kwv thiab nqa ib qho tshuaj no mas hais rau cov niam cov txiv sawv daws, kuv twb ho paub los ho tuaj pab kuv ob tug kwv no yuav cov tshuaj no mus. Tsis ntseeg los kawg, kuv twb yuav coj mus haus lawm, kuv yeej zoo tiag tiag lawm na. Ces qhov no kuv thiaj rov qab yuav coj mus haus ntxiv rau thiab, kom txhob muaj mob rau kuv lub cev. Ces kuv tham li ntawd rau niam txiv sawv daws los rau neb ob tug kwv kom neb muaj cov tshuaj no muag los kom sawv daws pab neb yuav thiab. Txiv, nug me ntsis koj, xub thawj muaj teeb meem dab tsi, muaj kev chim siab tsi ho cia li haus, koj cia li haus tau me ntsis tshuaj no txhaum na? Tuag ces kuv mus rau lub tshuaj qab nrad ces kuv muab plab ces kuv muab tau ib qho niag taub tshuaj no taub hau coj los, muab ib qho tej ntawd ces muab tu laib rau lub niag kawm, muab nrhau lub taub pem xij tu laib lub kawm ces muab haus laib yuam kev li ntawd xwb no. Ces haus laib yuam kev xwb yom. Twb muab koj cov tshuaj no los cawm kuv zoo. Yog feem xyuam ntawm yus tus kheej yog tsis hais haus tshuaj dab tsi los yog tshuaj khe mis ces cov no pab laib tiag tiag lawm, mus rau tshuaj txhaum taug nab taug tsiaj mus taug tom los yeej pab laib tag nrho. Zoo siab na yawm txiv na, hnub no neb ho mus dhau kev, koj tus tub neb ho mus dhau kev neb ho rov qab los yuav me ntsis tshuaj ntawm no siv nrog neb zoo siab tias koj twb zoo tau qab yus txoj sia mas ua qhov tseem ceeb dua yog Nyiaj txiag ces tsis loj yus txoj sia yog qhov tseem ceeb dua koj twb nrog koj zoo siab wb. Ces wb tsev no wb nyob ntawm no, wb mus khoom no thiab wb nyob ntawm no sis xyoo no wb nyaib mus zos tshuaj pem ces wb nyob pem ces wb hu tias wb thiaj los. Nej zoo koj zoo siab yawm txiv na. Koj tus lej xov tooj koj puas nco? Koj tus lej xov tooj yog koj puas nco koj an na? Ces yog muaj leej twg tsis nkag siab los sis tsis ntseeg siab tias puas pab tau cov khe mis no sis rau tshuaj txhaum no los xam maj nug tau yawm txiv Txoov Kawm, yawm txiv Xaiv Kawm. Tab sis qhib tsis lawv ces ib pliag neb ib chim neb mam sim ib nyuag sim rau kuv ces ib chim mam sawm. Nkag twb zoo ces zoo.